Croeso nôl ato ni farchnad y ffermwyr fan hyn yn ysgol David Hughes Porthaethwy, Sir Fôn. Ac un o sylfaenwyr y farchnad yma ydy Helen Holland, cwmni Mon Ar Lwy. A di'r hufen iawn mynd y dda yma, Helen? Ydy da iawn, ydy dy gwir. Mae foraeth y prysur yma. Ac wrth gwrs mae'r farchnad yma'r ei llwyfan anhygoel o ddau ni yn Mon fel cynhyrchwyr i bobl cael blasu yr cynnyrch da ni'n neud. Chi be, swn i'n licio clywed chdi bach mwy o hanes Mon Ar Lwy. Gai ddod draw i fod organ ato chi? A chroeso, cylch tad. Mae fferm Tyn Rall Trefdraeth yn gartref i Helen, ei gŵr Phil a'i dau fab. Maen nhw'n cadw buchod magu, defaid ac effylau yma, ac maen nhw hefyd yn gweithio llawn amser fel athrawon. Ar ben hyn i gyd, mae Helen wedi dechrau busnes gwneud hufen ia. Felly fan hyn, ar fuarth y ffarm, mae'r broses yn dechrau. Ia, yn union felly. A wedyn wrth gwrs yn fan hyn mae gennym ni yr sultanas a gyda ni'n ei bofi nhw mewn digon o rym, ynda. Da ni wedi datblygu rhyw 100 o flaser byn hyn. Ac wrth bod fi'n mynd i'r farchnad ffermwyr a glydda bwyd, mae pobl yn cael eu treialu nhw. Ac wrth i treialu nhw, da chi'n cael yr atebion gonast wedyn. Mae yna lot o'r cynnyrch da ni'n neud a rhyw dwist bach gwahanol iddyn nhw. A dwi'n gweld yr enwau fan hyn, mango, meddal, vanilla, thameidion a gyffig. Ia. Siocled ac... Ia, siocled a chnau. A pwy sy'n penderfynu ar yr enwau a'r ffordd mae'r hufen ia'n cael ei gyflwyno i'r cyhoedd? Y fi. Ia, wir? Ia. Pan o'n i'n cychwyn y busnes yma, doedd y gŵr na'r plant na neb eisiau gwybod a deud y gwir, wysi'n treialu am flwyddyn yn hun. A trafod yn syniadau fo un ffrind, achos mi oedd pawb yn meddwl bod fi reit wallgo, bod fi'n mynd trwy rhyw midlife crisis. Ella mod i, cofiwch. A ta waith, ond o gen i weledigaeth ar y pryd, o'n i eisiau bod yn hollol wahanol i bawb arall, a ni ddim eisiau bod yn run of the mill. A o'n i am i'r cyhoedd pan oedden nhw'n blasu'r hufen ia yma, yn cael hufen ia di wneud â llaw, oedd wirioneddol yn gwneud nhw sefyll yn ôl a mynd, waw. Mae Mon Ar Lwy eisoes wedi ennill gwobr gwir flas, gwobr great taste, ac mae Helen ei hun wedi anrhydeddu gyda'r teitl gwraig fusnes Mon a Gwynedd, a hyn i gyd o fewn 3 blynedd. Nathon ni ennill yr Great Taste Award trwy Brydain, a dwi'n meddwl hwnna oedd y tropwynt pan ddoth Phil a Llyr a Osian i sylweddoli, mae rai bod mam yn gwneud rhywbeth iawn yn fan hyn, lle. Ac ers hynny, nathon ni droi fan hyn rhyw 2 flynedd yn ôl. Doedd hwn yn storfa, a wedyn erbyn hyn mae'r plant a'r gŵr wedi adeiladu lleithdy newydd ar y ffarm. Diolch cweit yn barod eto, da ni'n bell o honna lle. Ac y gobaith ydy bod ni ddim jyst yn cynhyrchu ar gyfer yr caffis a restaurant a gwestai ag ati, ond bod ni'n mynd i botia sengl. Da chi'n gwbl angerddol am eich hufen iawn? Ynddo. Ond eto, dwi'n mynd yn ôl i gyfnod ymlaen tyndod, a mi yna rhyw hen siop bach yn stryd yn Gaernarfon ar y sgwar o'r enw Bortarelli, ac yn fanna ges i mlas cynta i dalwr oedd o, ac oedd o'n gwneud hufen ia ffres bob dydd. A dyna'r treat ydyn ni'n gael ar ôl bod yn aros fan nain yn Twtil, o cael mynd lawr i fanno i gael rhyw wydyr llew wlsach chi rioed ar hufen ia yma. Ac yn fanno nes i ddechrau dod yn ice cream junkie, a dwi felly byth. Pob lwc i chi hefo bob dim, Helen? Diolch yn fawr iawn i chi. Da chi am blas bach ar hufen ia cyn mynd chi be? Sa'n rwyd gwrthod yn bysa? O bysa'n helo ta. Dewch trwal ffordd hyn. Mae'n anodd curo cynnyrch cartref ar ddiwrnod braf o haf.